komentarz, a Państwo, którzy nie znacie pisma, Niech Państwo go oglądają. no więc tak. A ci, którzy nie znają, to można puścić tę zalecę. Parę dni temu dotarła do mnie taka zbiorcza informacja. Wydawca opublikował na Facebooku taki rodzaj ankiety. Zadał tam kilka podstawowych pytań, jakie to pismo mogłoby być, czego oczekują, które z 13 numerów wydanych wydało się tej publiczności najciekawsze. Jeszcze tego dogłębnie jako naczelny nie przeanalizowałem, ale trochę mnie to, nawet mnie to nie zaskoczyło. To znaczy te numery, czytelnik często reaguje na tej zasadzie jak dzieci, prawda? Znacie to, posłuchajcie. W związku z tym najżywiej reagowała publiczność na numer poświęcony tragedii górnośląskiej, czyli 45 na Śląsku, a nam się wydawało wówczas, że to już jest opisane i że są publikacje IPN-u, świeżutkie i tak dalej. I nie będziemy czerpać tylko z prac historyków. Drugie powstania śląskie, które już ja robiłem, które tutaj jest ulotka, a trzecie ten najświeższy numer, który swoją świeżość chwilową traci w ten weekend, bo w poniedziałek ukaże się numer kolejny, ostatni w tym roku kalendarzowym. I nie umawiałem się tutaj z nikim, ale to mnie buduje jako redaktora, ponieważ on będzie miał na układce wybite hasło Nowi Ślązacy, a to ono już to było tutaj kilka razy odmienione. No to by mogło znaczyć, że się wstrzeliłem w jakieś oczekiwania, a o tym, czy tak się stało, czy się tak stanie, no będzie można się od poniedziałku w górę przekonywać. To jest pismo monograficzne, czyli za każdym razem wymyślamy hasło przewodnie, nawet nie przewodnie, bo jest w 100% monograficzne. Kwartalne. Wcześniej nie udawało go się ciągiem wydawać, to znaczy nie zdarzyło się, ja kolegą, kiedy odjąłem po śmierci Jana Lewandowskiego kierownictwo tego pisma, to zadeklarowałem, że spróbuję udowodnić, że ma 4 kwartały, co właśnie się stało, ponieważ właściwie moją redakcją ukaże się ten poniedziałek i piąty, i to po kolei. I rokowania mimo braku wsparcia centralnego warszawskiego, by się chciało powiedzieć, dajemy radę, tak, dajemy radę i całym optymizmem patrzę w rok 17. I wczoraj miałem posiedzenie Rady Redakcyjnej i koledzy mówili, ale to był taki numer, który udowodnimy, że niczego nie chcemy udowadniać i odrywać i separować. Dostałem taką legitymację moralną, nie tylko własną, że oto tutaj deklaruję, nie jestem wysłannikiem tych, którzy chcą cokolwiek oderwać od czegoś, ani urwać. Jednym pismem jakby próbujemy taką debatę przede wszystkim tożsamościową prowadzić. Ten numer, który Państwo teraz przeglądacie, to jest poświęcony wszelkim aspektom granicznym, pogranicznym i w rozmaitych aspektach nie tylko geograficznych czy politycznych, ale również i językowych czy kulturowych, szeroko rozumianych. Jak powiadam, Nowi Ślązacy to ja go tam inaczej definiuję niż być może tutaj, bo tutaj ta nowość jakby była przypisywana generacją, ale one są rzeczywiście jakby bardziej pomieszane etnicznie siłą rzeczy niż te, które ja się wywodzę, a już nie mówię o tych starszych. No ale to może o tym nie będę opowiadał. Zachęcam do lektury i jeszcze jeden taki komunikat z pewnym niepokojem oczekuję tego eksperymentu wydawniczego, jaki będzie w tym miesiącu. Nie umiem powiedzieć, kiedy to dokładnie nastąpi, ale na pewno w tym miesiącu, czyli wtedy, kiedy ten numer dotrze również do Olimpijków i jakichś innych firm typu Kolporter i abonentów i tak dalej, że po raz pierwszy, że zdecydowaliśmy się na wydawanie jak 1:1 wydania internetowego, pełnego, 100%, który się będzie w czytnikach przeglądało i jak ktoś ma tam, że mu się ma szeleścić ta kartka elektroniczna, to będzie mu szeleścić. I to się stanie w tym miesiącu.
liczę po cichutku, że trafimy właśnie do tej generacji i bardzo mi miło to było słuchać Panią Ilonę, że do tej generacji, która już papieru jakby ma kłopot z trzymaniem papieru w ręku, a będzie mogła to pismo sobie w inny sposób czytać. No i liczę wtedy również na czytelników takich, którzy nie mieszkają w Polsce, albo na takich, którzy po prostu wyjdą, nie wiem, zjadą tu na dół do Intermedio, Medio jest taki dystrybutor i tam na pewno fabryki na fabrykę nie trafią, bo to się przez Medio nie sprzedawaliśmy dotąd, ale od października też się będziemy w tej jednym z 4 dystrybutorów próbowali sprzedać. To tyle. Dziękuję za zaproszenie. To ja jeszcze